menyebut bahwa Nabi kita Shallallahu Alaihi Wasallam barabah di rumahnya Ummi Hani. Ummi Hani itu adalah sepupu Nabi kita. Subscribe dulu ya. Terima kasih dan selamat menonton. Fahani, kata Nabi. Siapa nang bermusafahah lawan orang alim, seakan-akan bermusafahah lawan aku. Ayo, ini keberkahannya. Nah tapi ingat, bersalamannya yang adab, yang sopan. Lihat situasi dan kondisi. Kalau orangnya bejajal, jangan balik kuhai, balik kuhai. Kalau kau tangan tuan guru, tasilaho. Ini sudah orangnya bejajal, memingkuti genjang pulang. Ini ada nama salaman tuh nama ngacak dihimat. Genjang kacakan, nah krok krok putar. Busiah tasilaho tangan tuan guru ya pak. Sudah, mun orangnya banyak, nah kalas sekali-sekali cukup. Nah, kayak itu. Mun kebetulan sidin uyuh banget, maaflah kada kau bersalaman. Uyuh benar, jangan mengaras hendak bersalaman. Ma ambil berkah pakai adab, pian. Pakai adab. Jubah tuan guru jangan ditarik. Ini tuan guru tamandak berjalan, nah. Nih, nang ini tarik kurang nah. Dah kau berjalan, pian. Jangan ditarik, luput mengambil berkah kayak itu. Ada loh yang pas Habib Umar waktu acara di mana, itu imamahnya Habib Umar tepacul. Habib Umar bin Hafiz tepacul imamahnya beliau. Memang Habib kada pernah sarik, ulama kada sarik, tapi nang ini anarkis, mengambil berkahnya anarkis. Sampai kopiah Habib Umar itu tepacul, kopiahnya Habib Umar tepacul. Bayangkan, galil adab, sedikit adab. Makanya pas imbah acara di situ Habib Syekh langsung pengumuman, malam hari ini acara jangan ada yang salaman sama Habib Umar. Siapa yang berani salaman tak jewer telinganya. Jar Habib Syekh. Itu malam itu di Solo semuanya, di Solo kalau kada khilaf, semuanya kada ada yang wani bersalaman. Habib Umar pun tertawa bahagia karena artinya patuh dibadahi. Bari lalu tuh guru bawa ya. Masuk guru. Masuk. Lain naik ke tangga. Masuk. Masya Allah. Itu ampihan deh Pak Serakal. Nah, jadi amun yang nama ambil berkah nang badab, nang baik-baik lah kayak itu nama ambil berkah, jangan nang overdosis. Oper kelewatan, jangan sampai demikian lah, hati-hati dalam mengambil adab. Nah di sini harus kita pahami tadi, bila orang hendak mendapatkan ma'rifat billah, maka kadakawa membawa diri seorang, kadakawa harus memakai keberkahan dari orang-orang terdahulu. Rasulullah sampai ke hadratullah, tapi sebelum sampai ke hadratullah beliau melewati mengambil berkat di tempat-tempat berberkat. Paham pian? Kada mungkin pian diberi Tuhan ma'rifat lamun pian kada katuju mengambil berkat. Itu pahamannya. Di daerah-daerah mana-mana itu Allah memberikan hadiah terbesar kepada umat Nabi Muhammad. Di mana-mana diberikan hadiah. Apa hadiahnya? Disediakan oleh Allah di setiap benua ada tempat untuk bertawassul. Ada tempat gasan bertawassul. Tinggal kita pintar-pintar menggunakannya. Kayak di Kalsel misalnya. Di Kalsel menurut penuturan sebagian orang-orang hebat menyebutkan bahwa ada 4 pasak yang sangat gonol di Kalsel. 2 di Kabupaten Banjar, 2 di Kota Madia Banjarmasin. Ini pasak paling ganal. Di Kabupaten Banjar ada Datuk Kalampayan. Di Kabupaten Banjar ada Abah Guru.
Di kota Madia Banjarmasin ada dua, ada Sultan Suryansyah, ada Al Habib Hamid bin Abbas Bahashim. Ini tihang-tihang Kalsel nang paling ganal. Sisanya masih banyak tihang-tihang nang lain, tapi ini nang paling ganal. Jadi mun kita berziarah di Banjarmasin, nang dua tadi mun kawa jangan ditinggal. Sahib Kuin, Sahib Basiri. Ini orang-orang hebat nih. Apalagi di Kuin tuh banyak orang-orang hebatnya. Sekelas Sultan Suryansyah, jasa beliau berkat sidin nang pamulaan ba Islam, akhirnya Islam tersebar sampai kemana-mana. Sidin nang membuka jalan. Awal-awalnya kan Hindu, kita ini banyak tersentuh sentuhan Hindu karena memang bahari datunini kita banyak beragama Hindu, makanya tradisi-tradisi Hindu tuh masih banyak sampai wahini, tapi dilebur ke dalam kebudayaan Islam. Kada bertentangan tapi tetap dipertahankan. Ada dari ritual-ritual itu yang tetap dipertahankan dan Islam kada mempermasalahkan. Makanya orang berdakwah itu ada tiga cara. Ada sistem dakwah amputasi namanya, ada sistem dakwah asimilasi, ada sistem dakwah minimalisasi. Ini bahasa perkuliahan nih Pian. Bukan sasi-sasi, ini bahasa perkuliahan. Ada sistem dakwah amputasi. Amputasi itu tatak habis. Ini kada sesuai dengan Islam, langsung sikat, habisakan. Contoh kayak apa? Orang-orang dulu berkeyakinan di batu bisa ditunggui oleh sesuatu yang mendatangkan manfaat. Di pohon ganal bisa ada penunggunya, itu disambah. Ini menurut Islam sudah syirik, tatak habis. Itu ngarannya sistem amputasi. Ada sistem asimilasi. Sistem asimilasi ini sistem peleburan, meleburkan budaya-budaya nang kawa dileburkan ke dalam Islam. Contoh, nasi tumpeng. Pian tahulah sejarahnya nasi tumpeng. Maka kita ketujuh maulah tumpeng. Bila ulang tahun kita pakai tumpeng. Bujur kadang-kadang? Kadang-kadang pengantinan pakai tumpeng. Tahukah pian sejarah tumpeng itu apa? Tumpeng merupakan simbol pemujaan kepada dewa gunung. Makanya tumpeng itu dulu lah lincip kayak gunung. Itu sejarah awalnya. Jadi bila orang-orang bahari itu memuji dewa gunung, tumpeng ini dibawanya naik ke atas gunung, didoakannya pakai mantra-mantra. Macam-macam dibacanya. Itu tumpeng. Masuk agama Islam, dihapuslah tumpeng tadi, kada. Biarkan tumpeng tetap ada, cuma dilebur ke dalam agama. Ini namanya sistem asimilasi. Meleburkan ke dalam budaya itu dilebur ke dalam agama. Biarkan tumpeng tetap ada, tapi kita jadikan bersalamatan pakai doa salamat. Ila hadratin Nabi, baca Fatihah, baca doa salamat, biar makanannya tumpeng, kada apa-apa. Paham pian? Nah, ini metode asimilasi, metode dakwah. Sama halnya kayak ini. Meleburkan kebudayaan yang ada kehindu-hinduannya ke dalam Islam. Ini banyak masih dipakai di adat-adat kita bepangantinan. Mandi-mandi panganten, adat, tapi dilebur ke dalam Islam. Siapa nama larang mandi? Islam kada ada melarang mandi. Hendak mandi sih, hendak mandi hari-hari 4-5 kali mandi, kada ada nama larang. At-tuhur syatrul iman, an-nadhafatu minal iman, pepatah Arabnya. At-tuhur syatrul iman, hadis nabinya. Islam cinta kebersihan. Orang ketujuh mandi berarti bersih. Siapa nama larang mandi? Hendak kawin mandi, silahkan. Siapa nama larang? Tapi guru waja mandinya bakambang-kambang. Siapa melarang kambang? Islam ketujuh harum. Iya, kalau jari Imam Syafi'i apa mantabarihuhu zada agluhu. Siapa banyak harumnya bertambah akalnya. Mandi kambang harum. Mandi kembang tengah malam jangan kau lakukan kalau hanya mengharap maaf dariku. Ojar.
Mandi kembang tengah malam leh. Bagus juga malam 14 tuh mandi kembang. Pas bulan purnama malam Jumat. Bagus benar tuh mandi kembang tuh. Bah ini maliset pang bulan nih katakan abang. Malam ini 2 ke 3 kalau ini. Tambah 7 10 nah maliset ke kembang pian. Mandi mahadangi bulan babuat dalam ember. Kubuyakan lagi. Siapa nang kada ketujuan bulan purnama. Pokoknya bulan purnama tuh dipandang nyaman nah silau kada mata meitihi nyaman. Coba matahari ditihi kada pelihat. Tapi bulan dipandang nyaman kada. Wah, tabuat bulan dalam imbir berkubu. Iya lagi. Ada pang bacaannya. Bilanya handang bawa lakatan hirang Nah, bagus. Siapa nama larang mandi? Anu guru aja mandinya bakain kuning, tasarah. Hendak hijau, ke ungu, ke jingga, ke habuk, ke ngapa, ke kainnya. Dan nama larang. Saputnya aja saput kain kuning, kada apa-apa. Orang Banjar tuh memang ketujuh warna kuning. Ujar warna kuning tuh simbol kejujuran. Ujar. Kayak itu. Nah, mandi pakai kain kuning, kada ada nama larang. Mandi pakai mayang pulang aja. Pakai mayang, pakai upong ke mayang kah? Mandi. Nah, pakai mayang dikubui, dikipik-kipik. Siapa nama nangat? Kada deh. Itu hanya sekedar adat istiadat. Tontong guru aja mandi, talasannya lu ditimba ya ke atas bubungan. Mbah tontong mandi pengantin tuh pacol pengantin, talasan lu pur ja ke atas bubungan nimbai. Adat na panyangin tuh jar pian kada usah mikirakan. Orang bahari itu ada sawat mulah dadayan. Tahukah? Makanya ya supaya lakas karing tapi itu timbai ke atas. Itu aja wayah ini dadayan ada mapa pang lagi. Cuman itu tetap digawi karena memang mulai bahari jalannya kayak itu. Ayo itu turuti ya. Mbahnya ambil orang atas bubungan tok. Mbah tontong guru aja mandi duduk dihiasi orang. Siapa nama larang berhias? Innallaha jamilun yuhibbul jamal. Allah Ta'ala tuh maha elok, ketujuh nang elok-elok. Nang bunga-bunga Tuhan ketujuh, rapi-rapi, bagus-bagus. Allah Ta'ala ketujuh, apalagi jadi tuan guru tuh pakaian bagus-bagus. Hendak tampil bagus-bagus. Ini hendak tampil bebareng. Baju bebareng, salawar bebareng, tapih bebareng, kopiah bebareng. Oma aja kanakan kopiah tuan guru kayak nang timbak patir ha. Kan kada baik. Bagus-bagus penampilan tuh baik-baik. Tampayakan ja apa nang ada ampun kita demi Rasulullah. Tampayakan ja dosa takutan. Padahal orang sombong kada ada sombong tuh dalam hati endakannya. Lain di penampilan. Mau banyak tuan-tuan guru kita menampaikan wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Kopiah sidin harganya 300, imamah sidin 300, baju dalaman sidin 500, baju luaran sidin 500, selindang sidin 4,5, sandal sidin 700. Cincin sidin 10 juta 2 biji. Galang jam sidin 2 juta. Hah? Ayo berapa puluh juta dari tangan? Kacamata sidin harganya 1.500.000. Ayo berapa dampun sidin? Ditampayakan sidin tapi sidin paham. Nama nampayakan gini kada lain nampayakan kesugihan Tuhan. Memang Tuhan mau unjuki sidin sugih. Bapak juga di pala-palar. Ini awak sugih kayak kada sugih. Hari Jumat ke masjid baju partai. Duit banyak. Kama sigit hari Jumat jaka baju koko baik-baik. Ini nukar baju koko kada kawa. Nah harga 100 kada sanggup nukar. Sugih nang apa? Duit betabala dalam kamar. Kada kawa betul tukar nang kayak inilah. Ini dibungulan di dunia nang kayak ini pian. Bila kada baju partai kama sigit baju hadiahan. Batulisan tok sekali semprot langsung mati. Bas milang mireknya, kawannya rundep. Baju hadiahan nang kayak itu, ya pai hungangnya. Bungelan di dunia nang kayak itu awak. Sama bibinian juga. Kada wani nukar baju larang-larang. Duit banyak. Da wani nukar baju nang larang. Baju tuh nang harga 50.000, 60.000. Awak sugih. Baju nang bilang lirut-lirut nang kakak itu. Kayak orang minta sedekah lagi. Awak sugih.
Ayo coba bang, gunakan awak sugih tuh untuk Rasulullah, berpakaian bagus untuk Rasulullah, nukar karudung nah harga 3 juta. Nah baju tuh nah larang-larang, nukar duit banyak panggisahnya. Itu orang lain, nah duit sedikit tuh lain urusan. Nasib guru kami ini ngaran hidup sakit kada kawa kaya orang ini babnya sabar. Ada nang duit banyak nih tadi babnya syukur, wa amma bi ni'mati rabbika hadis tuh tampayakan bujur-bujur. Nah nukar motor harat gasan Rasulullah, maulah rumah harat gasan Rasulullah, bapakaian harat gasan Rasulullah, kayak itu orang. Dengar kata lingan sugih. Ini kadang-kadang orang sugih besandal aja kada. Manya tom kau hulu kehilir kayak apa kisah? Nyaman guru aja kada besandal nih han ini bang. Ngalihnya hakun betis nang karas nang kayak nang wasi betis. Kenapa mau inya namanya jadi satom? La ilaha illallah, jangan kayak itu. Syukuri apa yang diberi Allah Ta'ala itu disyukuri biar. Kemana layaunya kisah dia? Kemana Sar tadi Sar? Jauhnya layaunya. Pembahasan awalnya di mana tadi? Pon, kisah berkah tadi lah, kisah ziarah lah. Oh kisah kakuin tadi, kisah di Kuin. Iya kisah Sultan Suryansah tadi. Oh kisah adat tadi lah nang melebur han nyari ingat ulun. Kisah nang adat melebur ke dalam agama tadi. Nah itu metoda asimilasi ngaratnya. Jadi banyak tradisi kita nih nang melebur. Imbah tontong pas bahias tuh nah lihat ya pangantin rajin diputari orang caramin belilin. Ya lah kak. Nah aja orang mutari. Nah kada boleh guru yang itu aja nyambah api aja. Siapa madakan nyambah api? Orang bahari itu kan ada listrik tahu kah? Makanya supaya kelihatanmu hadi anda kililin, anda paham lalu. Nah itu tradisi itu melebur ke dalam agama, dibiarkan. Kenapa Pak? Ini namanya metode asimilasi. Kenapa Pak? Kayak Sunan Kalijaga melakukan wayang, mengadakan pertunjukan wayang kulit, diadakan sidin. Dulu wayang memang hobi orang. Tapi kisahnya Semar, Petruk, kisahnya Mahabharata, mengisahkan apa namanya si Yudhistira, mengisahkan Bima, Arjuna, Nakula, Sadiwa, Pandawa 5. Musuhnya Kurawa, paling tuha dari Kurawa namanya Duryudana, adingnya Duryudana Dursasana. Dursasana ini nang hendak menilanjangi Drupadi. Noh, hanya menariki kain Drupadi. Untung Krishna mau uluri baju mulai kayangan. Kada kawat tilanjang minik Dursasana mano kada mau tilanjang. Ayo hebatnya tuh orang bahari lah. Nang paling harat tuh Arjuna. Panahnya kada ada pakai anak panah. Busur wara dibawa. Tapi bila hendak memanah ada anaknya. Maka bisa banyak pulang. Sakti panah Arjuna ini luar biasa. Makanya aja orang bahari rupaku rupa Yusuf, suaraku suara Daud. Langkah jajakku Muhammad Rasulullah, panahku panah Arjuna, ku panahkan ke laut, laut karing, ku panahkan ke pohon, pohon rabah, ku panahkan kasih galuh-galuh jatuh cinta. Hati-hati pian menyeret matanya bisa kada taguring malam kena. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Akhirnya biniannya kegedangan, siang kau jadi kenangan, malam kau jadi impian. Itu tuh gara-garanya karena panah Arjuna. Ujar. Nah tuh amun di dalam kitab Mujarrabat supaya orang jatuh cinta tuh ngarannya isim bodoh. Ada isim bodoh. Lain bodoh bahasa Indonesia. Bodoh bahasa Indonesia ungol artinya. Bodoh bahasa Arab ba dal waw ha bodoh. Bodoh tuh maknanya isim nama Allah yang bisa memutarbalikkan benci menjadi cinta. Itu bodoh. Bacakan isim bodoh 20 kali, tiupakan pasti jatuh cinta. Bismillahirrahmanirrahim. Bodoh. La ilaha illallah. Sakali dah. Baca sampai 20, tiupakan. Bila kawan niop, mun kada kawan niop sambil berlalu aja, ambil berokok. Bila tahiyat asap rokoknya selesai ambiar. Makanya hati-hati. Diingatakan amalan tubuhannya jangan kada diingatakan aku guru aja beempet dia coba datang ditulak orang terus. Nah perlu pakai isim bodoh pian supaya pian bodoh juga tuh
Nah kayak itu bang sudah napa lagi. Ha. Allahu Akbar. Enak kembali itu metode tadi metode kayak Sunan Kalijaga merubah keadaan wayang tuh kisahnya bahari kisah dewa-dewa masuk agama Islam wayangnya tetap dipertahankan tapi nang dikisahkan menjadi Abu Bakar Siddiq wayang ini diperankan seperti Nabi Muhammad lalu mendakwahkan Kalimosodo ada satu ajian yang sangat kuat sangat hebat ajian apa ajian Kalimosodo itu bahasa Jawa bahasa kita kalimat syahadat bahkan Sunan Kalijaga membuka pertunjukan wayang kada pakai karcis kada badu duitan pokoknya bila hendak masuk boleh hanya dengan modal mengucap kalimat syahadat banyak orang masuk Islam ini namanya metode asimilasi ada dakwah itu metode minimalisasi itu artinya memperkecil keadaan contoh orang bahari saban tahun di laut itu melarung kepala wanita perawan selamatan laut bilanya laut kada diselamati kena bisa baamuk bisa ada tsunami, bisa ada gempa, macam-macam supaya laut kada maamuk bersahabat dengan kita maka disumbalihlah bibinian bujang dipersembahkan untuk diwa laut bahari binian bujang jadi sasaran masuk agama Islam ke tempat itu tradisi selamatan lautnya kada dihapus tapi diminimalisasi diperkecil maka kepala wanita perawan diganti dengan kepala kerbau lalu ada tradisi melarung kepala kerbau mana baiknya kepala kerbau nang dilarutakan lawan kepala binian yuk baik kepala mana pian bila nyambat baik kepala binian berarti hungang mun kepala binian bujang sayangnya disumbalih baik dikawine nah kayak itu orang pintar oh mun harus juga kayak itu sudah sumbalih sapi dagingnya diselamatkan biar kepalanya ditinggal siapa pang nang rangkah na mengucup kepalanya ya sudah andak aja ke laut niatnya sedekah laut gasan iwak lah gasan apalah kayak itu sedekah kepada binatang sampai wah ini masih dipertahankan metode tuh ngarannya metode minimalisasi ulun kadang mengomentari hal yang lebih daripada itu pokoknya na ulun tahu itu termasuk metode minimalisasi selesai alhamdulillah di wadah kita kada ada bang wadah kita kada ada melarung kepala kambing untuk selamatan sungai Kapuas kada ada wadah kita santai-santai aja paling melarung lakatan untuk memberi buaya orang kalau atau menggawian tradisi memberi makan buaya kayak apa guru jar hukumnya memberi makan buaya nah sedekah itu ulun pernah mendengar sami'tu anil Habib Hasan bin Ismail Al-Mahdar beliau mengatakan sedekah kepada manusia berpahala sedekah kepada binatang berpahala sedekah kepada jin pun berpahala itu Sidin menyampaikan sedekah kepada jin berpahala ini live streaming tadi live streaming sakulir ulun bahas ngene nah kena banyak netizen pandir macam-macam dosah gini ulun bahas ini pakai alat perekam kah pakai cesan aja kah pakai alat kada pakai alat oh ya itu pakai alat itu pakai kada juga oh, berarti mungkin kada pakai alat tuh bemik kada bemik tetap aja masuk rekamannya di situ ya sudah kulir ulun bahas dosah gen karena netizen ini berkata benar karena ya pakai itu dosa gin bahas dia jadi acop liong aja pembahasannya gitu pokoknya garis besarnya gini jar Habib Hasan bin Ismail Al-Mahdar sedekah kepada manusia berpahala sedekah kepada binatang berpahala sedekah kepada jin pun berpahala selesai ulun kada memanjangi lagi nah kayak itu ini ngalih pian wah ini ngalih zamannya hada zamanul fitan ini zaman fitnah banyak benar kada orang awam aja nanti dipitnah tuan guru gini dipitnah Habib disaung
Ada Habib yang pro pemerintah, ada Habib yang anti pemerintah. Hangko pakannya dua. Han, kabebangetan orang wahine. Coba Anda lihat Habib yang mana yang patut jadi panutan. Pintar lah kayak itu. Mulah kata-kata. Aku aja seikong nyata, umpat ngini. Aja seikong aku umpat ngini. Akhirnya terjadi kebencian di antara dua kubu Habib tadi. Padahal kewajiban kita apa? Cinta kepada ahlul bait tanpa memandang status apapun. Mau ahlul baitnya pintar, mau ahlul baitnya kada pintar, mau alim, mau awam, berataan wajib dicintai. Mau ahlul baitnya orang baik maupun orang fasik, ahlul baitnya bisa mabuk, tetap kita cintai. Kita mencintai zat ahlul baitnya, bukan mencintai kelakuannya. Kelakuannya yang menentang Allah, kita tegur, kita badahi. Ada Habib mabuk, kita tegur, beb gawian pian salah. Datu pian kada senang, Rasulullah senang lawan kita, jangan berenai. Ini berenai ada Habib mabuk, biaram jadinya mabuk jar. Aku dua ni nagur, loko katulahan. Saurang kada nagur tuh nang katulahan. Masa anak cucu Nabi dibiarkan salah yo? Saurang nagur. Aku dua ni angkat bicara aja. Kalau kopina aku nang katulahan, kadija katulahan. Karena pian mengingatkan kepada kebaikan. Malah Nabi senang lagi. Kayak itu nah. Kadang-kadang kita kada mengerti andekannya. Habib disaung, tuan guru bang disaung orang juga. Saung orang, nah pian pilih empat gurung ini ke empat gurung ini kah? Pendapatnya belain. Seikong makai ke ini, seikong makai ke ini. Pilih pian empat nang mana? Aku je seikong nyata ya empat nginto. Kada je seikong bujur ya ampun gini. Rame adu domba mengadu domba. Domba dipertaruhkan jaroma irama. Demi keuntungan domba jadi korban diadu domba. Adu domba. Ada kegempangan. Tuan guru pulang diadu domba. Garis bawahi baik-baik wahai para pengadu domba. Siapapun yang ditakdirkan jadi pengadu domba, pegang kata-kata Imam Haddad dalam kitab Nasaihud Diniyah. Imam Haddad menukil kalam ulama salaf. Qala ba'dus salaf la yakunun nammamu illa waladaz zina. Kada pacang orang itu jadi tukang adu domba kalau inya kada anak kampang. Bila di kampung katuju adu domba orang, pernikahan kuitannya patut dicurigai. Orang tuh biasanya anak kampang. Nang ketujuh maulah onar di kampung, rata-rata anak kampang. Paham ke anak kampang? GBHN gawi bedahulu hanya nikah itu rata-rata jar sebagian peneliti 100 orang baik di kampung ada 10 anak hasil kayak itu insya Allah nang 100 tu rusak gara-gara nang 10. Kebanyakannya anak nang kada baik hasilnya itu membawa kelakuan nang kada baik juga. Kebanyakan bukan barataan. Paham kah? Kata-kata tuh perlu dipahami. Ini kita nggak dengar masa aja kayak itu adanya anak orang hasil zina nang baik. Jurang rata-rata hungangnya. Makanya pada dengar tuh baik-baik pian. Mencerna pemandiran orang lain tuh baik-baik. Kayak itu nah dipahami bujur-bujur. Apa maksud kata-kata beliau? Kayak itu jangan menyimpulkan sesuatu dengan persepsi sendiri. Itu loh Pak. Ulun nih wah ini banyak bahasa Indonesia Pak. Takawan dan orang Indonesia nih bang banyak. Jadi wah ini kayaknya bahasa tuh kayak lebih cenderung ke bahasa orang berpendidikan lah kayak itu lah. Bahari kan bahasa orang bubungulan aja mas ini. Iya kayak itu bang dah. Ya cuman tetap tuh bila mau tak hujung lu ada ayunannya. Ada kau buang gitu, tetap ada. Dasar kayak itu udah apa? Jadi jar Habib Segaf Barun, antum pertahankan Ustaz. Antum pertahankan ciri khas antum. Antum jangan buang, pertahankan ciri khas antum. Biar yang entalo aja Sidin contohkan. Kayak itu Sidin bisa juga nyambat entalo. Karena ada kata beliau tim kami dari Dalwa itu salah satunya orang Kelua. Jadi kalau beliau atau Bapandir jadi kayak ada nada-nada bepanjang aja Sidin di belakangnya. Entalo aja model kayak itu. Nah, antum alhamdulillah kata beliau. Teruskan dakwah antum dan ingat pertahankan ciri khas antum. Nah iya cuma ulun nih Bapandir mbahanu Indonesianya tak banyak.
Cuma kena bila layau ujungnya lu ada. Ada kau juga buang, ada kau didustakan orang keluar toh. Nah kau didustakan ini ada ser asli takut dirang nomor HP berapa jura nomor 08 ya. Tuh dah kada kau buang dah 08 tuh ya ada. Sahih daripada orang keluar. Amun kada orang keluar 08 ya. Tuh kada orang keluar ngento. Biar takut 08 kada lain lagi. Atau sahih dengan itu pian. Allahu Akbar. Mana kisahnya tadi ya? Ya kisah itu tadi metode dakwah tadi lah, minimalisasi itu telah itu kisahnya tadi. Nah kembalikan ke pembahasan. Jadi kalau pian ziarah ke Kuwin sana, pian melihat betapa hebatnya Sultan Suryansyah membuka jalan sehingga Islam mudah masuk ke benua kita. Mudah, makanya pangkatnya tinggi di hadapan Allah. Di samping kirinya Sultan Suryansyah ada Khatib Dayan. Ini orang yang menjadi wasilah Islamnya Sultan Suryansyah. Kemudian beliau pun berjalan ke Pahuluan mendirikan Masjid Pusaka Pasar Arba, Banu Alawas, Khatib Dayan. Sebagaimana Naulun sampaikan di Masjid Jami' semalam. Pian ziarah ke sana ada makam Sayyid Muhammad. Sayyid Muhammad adalah salah satu keturunan, salah satu datuk atau jid kakek daripada Habib Ali Kuitang. Karena ziarah buyutnya di situ Habib Ali bersama Habib Jindan ziarah. Kita ziarah ke jid kami katanya. Katanya Kuitang bin Abdurrahman bin Muhammad bin Husain. Muhammad bin Husain Al-Habsyi itu yang ada di Kuwin. Nama makamnya Sayyid Muhammad, tulisannya itu Al-Habsyi marganya. Asal kita ketahui. Ini pangkat orang tinggi nih, orang hebat. Ayolah kita mengambil berkat ke situ. Ayo kita mengambil berkat. Rasulullah bisa sampai kepada Allah, bisa mencapai ma'rifatullah, berdapat lawan Allah, baikung, diberi Tuhan kenikmatan mencapai ma'rifat. Di antara nang digawi Nabi di dalam perjalanan, Nabi mengambil berkat-berkat orang soleh, berkat-berkat para Nabi. Sampai di situ paham pian? Nah, supaya kita lakas dapat makrifat, rancaki bakawan lawan orang nang sudah makrifat. Siapa nang sudah makrifat? Tuh orang wali. Orang wali itu sudah makrifat. Kita kawan nih. Sidin tuh dohirnya aja di alam sana orangnya hidup innamatun qaluna min darin ila dar. Mereka cuma berpindah dari satu negeri ke negeri yang lain. Mereka hidup bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Mereka hidup di alam sana. Bahkan orang wali itu saking hidupnya pengaruhnya, banyak orang wali yang memberi makan kepada orang hidup. Coba pian pikirkan. Sekelas mereka yang sudah di alam barzah kawa memberi makan lawan orang hidup. Coba pian ziarah ke Ampel. Ziarah ke Ampel. Di Ampel itu pernah ada seseorang kada bebatis. Kedua-duanya batisnya diamputasi. Duduk di kursi roda. Tahu lah pian setiap hari berapa penghasilannya? Setiap hari penghasilannya nang duduk di kursi roda ke atas daripada 1 juta. Bisi anak keempat keempat-empatnya anak si pengemis, anak si peminta-minta dikubah Sunan Ampel jadi sarjana. Abahnya cuma duduk dikubah Sunan Ampel. Ayo bayangkan, orang duduk dapat duit. Berkah siapa? Ada nang dituntii orang. Orang menuntii Sunan Ampel, lalu keberkahannya Sidin dapat juga. Lihat di kubah-kubah mana aja. Orang wali memberi makan dan orang hidup. Kalampayan rame, sekumpul rame, wali-wali mana rame, orang hidup umpat mencari rajaki di orang mati. Bahasa kasarnya orang mati lah. Nang mati memberi makan lawan nang hidup, orangnya dalam sana hidup. Pengaruhnya tuh luar biasa. Makanya Al Habib Abdullah bin Muhsin Al-Attas, sahib Keramat Empang Bogor, beliau mengatakan addibu auladakum bimahabbatil auliya. Ajarilah anak-anak kalian cinta kepada orang wali. Ajari zuril auliya walau biqiraatil Fatihah. Ilangilah orang wali sekalipun hanya baca Fatihah. Habib Umar bin Hafiz itu punya kebiasaan ziarah tiap Jumat pagi Jumat. Itu biasa bersama kakak beliau Habib Attas.
Habib Ali Masyhur lagi sidin hidup, itu ziarah keliling di pemakaman Zambal. Di pemakaman Zambal itu para habaibnya luar biasa. Kutubnya aja dulu 80 orang. Di mana cari kutub sampai 80? Di Zambal ada ziarah Habib Umar. Tapi tahulah ziarahnya Habib Umar baca apa? Cuma Fatihah. Makom ini sidin berdiri, Al-Fatihah ila ruhi Al-Fatihah. Tuntut baca Fatihah, pindah lagi Al-Fatihah, Al-Fatihah, Fatihah, Fatihah. Yang dibacakan Habib Umar Yasin, Fatihah dan Yasin cuma 4. Pagih Mugaddam, Imam Haddad, 2-nya ulun keringat. Itu yang dibacakan Habib Umar. Sisanya Fatihah, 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 Fatihah. Kayak itu juga kita bila berziarah tuh banyak rutenya. Kalau usah mengalas membaca Yasin, rutenya banyak. Sampai di makom ini Fatihah. Selesai, tuntung Fatihah waladhdallin, berdoa istumat, bulik. Pindah lagi ke makom lain, Fatihah, berdoa istumat, bulik. Kayak itu aja. Jangan mengaras, sapalih binian rajin mengaras. Mau kada baca Yasin kada asik aja. Hakon batangah malamanan bulikan amok laki di rumah. Tulak kada padah bang wajir orang amok. Itu nasa orang nahungang ngarannya. Gitu makanya mau hendak tolak ziarah bapadah hon laki lah. Jadi kesimpulannya apa yang ulun sampaikan malam hari ini, salah satu daripada yang ditemukan Nabi saat Isra Mi'raj, Nabi menyinggahi tempat-tempat bersejarah, tempat-tempat karomat, Nabi mengambil berkat. Sebelum sampai kepada Allah, ternyata terlebih dahulu Nabi ketujuh mengambil berkat. Pahamannya lawan kita, apabila kita hendak ma'rifat kepada Allah, salah satu amalan yang harus kita gawi, ketujuh mengambil berkat orang soleh. Itulah kurang lebihnya yang dapat ulun sampaikan. Mohon maaf, minta ridha, minta halal, minta maaf dan sambian sabarataan. Dan mudahan majelis kita malam hari ini barokah. Nang hadir barataan diampuni dosa, sehat walafiat, dohir batin, hidup beriman, mati beriman, kabul segala hajat, hajat dunia, hajat akhirat, selamatan kita barataan dunia sampai akhirat. Demikian, hada minni wal afu minkum. Kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur panjang insyaallah ulun datang ke Kapuas lagi. Kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur panjang insyaallah mudahan. Burung irian, burung cendrawasih, cukup sekian dan terima kasih. Burung irian, burung cendrawasih, burung merpati, burung buburak, burung dara, burung perkutut, itulah nama-nama burung. Ahengge. Anak singa gugur ke jurang, mati. Oke, habis saya dah. Demikian yang dapat ulun sampaikan. Minta ridha, minta halal, lampian barataan. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. عبد الرزاق فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم محمد يا رب صل عليه سبحان الله بحمده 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله بحمده سبحان الله وبحمده يا الله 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. بسر النبي وأهل بيت النبي وبسر سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. Kenapa Kim? Buka. Apa emang arah? Kim. Jangan kesalahan lah. Rusak. Jabai jaga dulu lah. Tonton video ini. Jangan lupa subscribe channel kami ya, biar kamu gak ketinggalan cerita-cerita menarik dari kami.